Ɛ lɔc liɛl tɛth Nyayaŋ. Ɛ lɔc liɛl tɛth kɛ ɣöö yan kɛ duany juɔ̱ɔ̱r pɛth ɛ liɛl mɛɛt mɔ. Mi̱th kɛ wi̱c ben, mi̱th kɛ wi̱c dɛɛl kiɛ wi̱c rac. Mi wet te ci li̱w. Ci pɛth cia mi̱th kɛ rɛc kɛ wi̱c duɔ̱ɔ̱r kä. Duany juɔ̱ɔ̱r path thar wäth ɣäm. Duany juɔ̱ɔ̱r ɛ rup kɛ rup luɔ̱ɔ̱th. Jɛn ɛ wi̱c kɔkɛ ben mi wet te ci li̱w jɛn ɛn. Wi̱c dɛɛl jɛn ɛ. Cam waŋdɛ nɛmɛ bɛ waŋ ɛmɛ. Cam ɛn. Wi̱c dɛɛl nɛnɛ mɛ jiömdɛ. Cam ɛ ben. Mi wëë te yi li̱w. Kɛ nɛnɛ wi̱c dee da̱ŋ rɛw ko la cam ɛn wi̱c dɛɛl kɛnɛ. La cam ɛn wi̱c dɛɛl kɛnɛ ŋa̱t dee. Kɛnɛ kuec kɛn nhɔakä tɔ̱n. Cɛn mi̱th ri̱ŋ mɔ. Cam ɛ wi̱c dɛɛl ben. Bi cam mi wi̱c dɛɛl ɛ tekä ɣal mɛ. Ɛ bi waŋdɛ nɛmɛ bi cam mi wi̱i̱ tek run. Kä ji̱n, ɛ ciɛ ji̱n pɛth. Mi wi̱i̱ tek run ciɛ ji̱n pɛth. Ci pɛth tek kɛ yɛn wi̱c mɛ. Ɛ culture Nuääri. Yes. Ti ri̱i̱r ri̱i̱r ɛ nɛ ti ciaŋ nɛ. Ɛ ci poc. Ci na ŋɔŋ nɛy, ci nɛy ti ŋuan cikɛ näk dee wec mi cikɛ thuk kɛ ŋa̱t. Cikɛ thuk kɛ pɛɛth min tek ji̱. Cikɛ näk in diaal ala ɣöö rɛ nɛ thil ram ɛ tek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci na näk. Nɛy ti li̱w kä Mɛrkɛ mɛ duundu. Nyayaŋ. Cam mi na la ki̱i̱r ni ji̱ raan bi raan li̱w. Duany juɔ̱ɔ̱r mur go̱ŋ mɔ. Ɛŋu nɛ cɔwdu mɔ ji̱n wa ti mur kɛ lec. Ca lar tay dɔɔr kä ca lar thir mac yio̱o̱k kä ca lar dhol ëë ci rɔɔdɛ bar. Ti mur kɛ lec ci cul na ŋuɔ̱k. Bikɛ kuɛn ɛ ɛn cɔw. Kä ti mur kɛ lec ala ɣöö ti kɛ buɔ̱m mi te tharu kɛ buɔ̱m mi te waandu mi cam na. Palath wal gut in jiɛn kɔn. Ɛ ji̱n cieŋ mi com. Bi ŋui̱ kuɛn ɛ nyɔk. Kä ca lar i̱ mur tekɛ lec ɛ tay dɔɔr. Kɛnɛ thir mac jiök jäl na thil cul. Ci cul na thiek cam cikɛ ŋuɔk ɛ mur. Ala jälɛ kɛ jɔak jɔak. Dee wee tëëk ɛ wɛth ɛ kuc cuaŋ pan kɛ yɛ dhɔ̱ny thar wun ɛ nɛy cɛ ni kɛ ɣöö i̱ ba kulɛ ŋa̱c i̱ tëëk ɛ wɛth. Kä wee jɔɔc ni bom ni tuut juɔ̱ɔ̱r ɛ wɛth ɣɛm. Duany juɔ̱ɔ̱r ɛ pan mur mɔ. Kɛ lec di gek kɛ lec di yɛ lec luɔɔth. Mi ŋui̱ nyɔk ɛ kuën kä jɛn kuul ɛ go̱r ɛ ɣöö yɛrɛ naath i̱ yɛrɛ naath. Cam ɛ wi̱c ɛmɛ mi wi̱i̱ tëk ruun. Kä ci ji̱ pɛth. Cam wi̱c ɛmɛ, wi̱c ɛmɛ a cam kɛ ro̱l Nuääri ɛ pɛth. Ci pɛth mi̱th kɛ wi̱c. Kɛ ɣöö jɛ wi̱c ɛ cam ɛ mɛn cam ɛ naath. Yes. Cɛ tëk. Kukni pɛth bä kukni wi̱c ben. Cɛ bɛ dhɔr lo̱k. Ni kɛ ŋua̱cdɛ kɛ jɛ nɛnɛ. La tëk mi cɔal a allergic. Yes. Mi cɛ wi̱c dɛɛl ŋuɛc kiɛ wi̱c yaaŋ kiɛ wi̱c ŋuɔ. Ɛn wi̱c. Ɣɔnɛ ben. Mi wi̱i̱ tëk. Ci tëk. Ɛ jɛn ɛ ci dee näk ɛ ji̱n wi̱i̱ mi̱th kɛ gui̱c. Ɛ jɛn ɛ ji̱n nɛnɛ ɛ tëë mi ŋuɔ̱n rɔ̱lu. Ɛ jɛn ɣöö ɛ ji̱n wi̱i̱ mi̱th kɛ gui̱c. Cɛ rɔɔdɛ lot kɛ ji̱. Yes. Ŋa̱ckɛ thar wun, ŋa̱ckɛ thar wun ɛ jɛn ɣöth kɛ yɛ mɔ la yɛn ɛ wä ɛ ji̱ raan ciɛ waw, ɛ ji̱ raan ciɛ nyɛ ja̱a̱n, ɛ ji̱ raan gac jiök, ɛ ji̱ raan ŋa̱a̱ni. Yes. Ca yɛ dee nhök, ca yɛ dee nhök wec puɔ̱t yɛn thi̱n. Jiäk ɛn wec ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ lot. Yeah. Nyäk ɛnɛ la kili bi kɔɔth. Kɛ tam mi jiɛɛk mi ci lɔcdu nyɔt. Na wä kac kac ni ti ɣöö ya luny wal in thɔŋ, wal dee cop ni thɔŋ mɔ. Kɛ wal dee. Luŋ ta̱a̱ wal yɛn ɛ nɛk ni ɛ kɛn ji̱ cieŋ cɛ nɛk ni ji̱ rööl mɛ tin jak gua̱c kɛ kɛ. Dee lɛ wä nɛk ni ŋuɔth mi ci li̱w. Wer mi̱th kɛ wi̱c ben. Mëë ji̱n duany juɔ̱ɔ̱r mi ri mur gɛk i̱ waŋ luɔth. Kɛ liɛl mi ŋuth ŋuth mi ni kɛ thokdu. La tɔk ɛ dɔl i̱ ɛ bi nyiɛɛr mi jiɛɛk mi la diaap ɛ ni jal ɛ lɔc nath ni ɛŋgɔmɛ. Dɔl i̱ tɔk ɛ rɔ a duɔ̱ɔ̱p bi mur wiaa pat ni kɛ tetku. Nya yaŋ. Ɛŋu bi nɛy rɔ näk ɛnɛ nɛ garɛ kɛ nɛy ti ji̱ li̱w. Wär. A duɔ̱n a la thuat kɛ wi̱i̱dɛ ni mɛ. Ɛ wi̱i̱dɛ moc kɛ ŋa̱t kɛ ɣöö la nhiam a gaŋ kɛ ɣöö ca lar kä safety ɣöö bi nhiam kɛ bi kä gaŋ kɛ ŋa̱t. Kɛ ɣöö nhiam jiɛk ɛ rac cɛ rɛ ni kɛ mur nya yaŋ kɛ a mur. Ɛnɔn kuɛn ca dee cam bä raan. Ɛ cieŋ mi la mur a pat ɛ bɛ mur ɛ töl. Ɛ ji̱n cieŋ mi com rɛy wa. Niɛn dee kɔn pa̱a̱r mi wa kɔn car piny ni ca dee kɔn kuany nɛ kɛ nhiam. Dee nhɔk ɛ thok dee ni mɛ. Dee nhɔk ɛ waŋä. Ɛ wumdä. Ji̱n ɛŋu dee wä lɛ nhɔk mi ji̱n iŋɛɛny nyiɛɛr wä nɛ nyiɛɛr mi jiääk mi lɔw mi ɛn kɛ liɛl rac. Ɛ nyiɛɛr mi dee nhɔk mɛndan ko la ŋu dee nhɔk ji̱ mɔ. Ni wa wä na piny ku na rɔɔd dee ruec ɛnɛ wä kɔn puaak ɛnɛ nɛ yiëë yiër. Dee jal kɛ juak juak ɛnɛ nɛ ku wä thar wä ɛ ji̱ wäth ɣɛm. Thil i̱ wäth ɛ yäŋ ɛ kɛɛl cɛ ɛ ji̱n wɛm cuɛt. Ji̱n wäth cuɛt la wäth kɛɛliw ɛ mat kɛn ɣɛmdu. Ci dee puaak na kɛɛl. Ɛ kɛ jiec mi cɛ ŋuɛk kɛ jiec mi cɛ ŋuɛk mi ɛ ni kɛ jiec kuɔn dhuɔ̱ɔ̱r. Duany juɔ̱ɔ̱r liɛl mɛɛr.